Bon apremidi tou bann internot ki pe swiv nou lor bann rezo sosio. Bon apremidi osi tou nou bann kamarad ki dan Losean Indien ainsi que la diaspora mauricienne ki pe swiv nou de letranze. Mersi e bienveni pou se lindi 20 avril 2024 pou enn nouvel emision de Ki Nouvo Moris, lor Rising Ocean. E kouma nou anonse sur les réseaux sociaux, zordi nou pou koz la zeopolitik. Mo kone se enn gran mo e ki definitivman nou pou bizin dekortik li. E se pou sela ki nou ena enn invite ki pou kapav vreman, ki artikil tre bien, ki tre familie avek sa term la, e nou pou kapav zordi bros enn tablo tre pedagozik de laspe zeopolitik, me osi de la realite aktiel ki ena atraver lemond, tou bann mouvman ki ena. Si ou pou get enn tipe, enn ti definision sinp ki ou pou trouve lor Google, li pou dir ou la zeopolitik, se étude des rapports entre les données géographiques et politiques. Se enn tipe enn ti analiz sinp ki nou pou gagne, me zordi, avek Nalini Ben, ki nou ena kouma nou invite, ki enn sitwayenn tre angaze e ki tre familie avek le plato de Ki Nouvo Moris. Donk, li enn plezir pou nou ki nou retrouv ou se swar. Bonswar, Nalini Ben. Bonswar, bonswar Ashwin, bonswar tou dimoun. Bien kontan et la, kouma dabitid. Touzour bien konvivial. Ek mo espere nou pou gagn enn bon dialog. Wi. Sertennman. E biensir, nou pa pou ezite, biensir, Nalini Ben, de sa ris lexperyans ki ou ena a tou le nivo, ou enn kikenn ki vreman finn kontribie o nivo nasional ainsi ke o nivo internasional, ou enn kikenn ki vreman tre konversan sur le sujet, pou ou explik enn tipe se kwa vreman la zeopolitik an mo sinp, pou ki tou bann dimoun, nou bann internot kapav konpran. Me osi, nou pou get enn tipe seki pe pase atraver lemond, bann rapor de fors, bann konfli. Sirtou, nou pou atard nou enn tipe lor Palestinn, nou pou rapel la, nou ti pe koze enn tipe boner, nou rapel apartir 7 oktob 2023, lemond antie, nou baskil vreman, pe vinn de pli an pli sonb. Me ena osi lespwar, parski nou trouv boukou dimoun zordi pe kapav fer antann zot lavwa. Nou pou get enn tipe seki pe pase, bann dernie devlopman o nivo de Gaza, bann deplasman ki ena, ena problem lizienn, ena bann resurzans de polio, nou pe tann dir, ena enn seri bann kiksoz ki pe traverse. Osi, nou pou get enn tipe eleksion ki finn ena la an Grann Bretagn, ki finn ena enn shift, le retour au pouvoir du Labour Party avek enn mazorite tre, tre for, avek 411 eli lor 650 siez, enn defet pwisan, nou kapav dir, pou le Parti Konservater. Nou pou get osi eleksion o Zetazini, nou trouve avek tou bann sanzman ki ena, la monte de Kamala Harris, la tantativ dasasina de Donald Trump e osi le retre sirtou de Joe Biden apre enn diskour rate, nou pa tro kone kel e la rezon deryer so retre. Bon, li pe dir li enn patriot, et cetera. E nou pou get enn tipe tousala ki manier li inflians, li pou ena enn linflians ek enn linpak lor politik mondial, ikonpri a Moris. Parski Langleter, fode pa nou bliye, nou ena laspe Chagos, bann negosiasion ki touzour an kour, mem Amerik osi enn tipe parti ladan, me osi tou sa bann, ki so reperkision enn tipe lor politik global, ikonpri lor Moris. E si ena enn ti letan, enn ti fenet, kouma nou dir, nou pou get enn tipe politik lokal, e biensir, nou ena enn kominikasion lor 4 an de Wakashio ki pou et selebre tre prosennman. Donk, ser internot, nou pou invit ou pou partaz sa live la, pou nou tous enn maximum lodians, parski li for probab ki nou ena bann zenn, bann etidian, mem bann personn de tou bor ki pe get sa, li pou enn emision extreman interesan e pedagozik. Donk, Nalini Ben, petet, an mo sinp, ou ki konn fer sa tre, tre bien, ou tre, tre abil an term kominikasion e lingwistik, se kwa la zeopolitik? Li vle dir boukou kiksoz lor boukou dimoun. Wi. Pou boukou dimoun. Ek souvan dimoun kapav dir sa mo la, zeopolitik, ki zot le konpran par sa. Ek mwa, mo panse, bien souvan, nou nek inn met de zafer ansam, kouma ou finn dir taler la. Zeografi e politik. Zeografi e politik. Me ofet, li relie boukou kiksoz lor nou planet. Ek bann dimoun lor nou planet, ek bann interaksion ant dimoun, ek bann ant eta, non? Setadir, nou pe anvi get manier atraver bann kestion ekonomik, politik, kiltirel. Mem priz de desizion. Wi, reflet li ek ena reperkision lor teritwar, nou teritwar, nou planet. Ek li enn size ki ou kapav koz telman boukou lor la. Ek dizon, mo ti a kontan ki, andire, dimoun ki pe ekoute, pans enn kou lor, be, ki nou pe oule dir par sa? Wi. Parski an realite, li tous tou kiksoz. Nou pa kapav imazinn, par exanp, Moris san zeopolitik. Nou enn prodwi, nou lexistans, noumem kouma enn pei, pa ti pou ena si pa ti ena zeopolitik. Me lerla, ou bizin dir li osi zeoekonomik. Setadir, kan bann pwisans kolonial eropeen finn al rod bann resours, wi, o nivo Lazi. Donk, ou pa kapav koz zeopolitik san ou koz zeoekonomik, bann rezon, bann motivasion, bann pilsion ki ena amenn komers internasional, ki ena amenn, ofet, nou pe koz, andire, bann relasion ant bann diferan parti lemond, me ki sa bann parti lemond la, nou pa kapav pans li san pans ki zot organize ant nasion. Me mem kan nou imazinn organize bann diferan nasion, nou kapav dir li relasion internasional. Me kouma sa tradwir li lor lespas, setadir dan teritwar dimoun? Kan nou get relasion internasional, nou pa pou kapav koz zeopolitik san nou koz kolonizasion. Me kan ou get pli divan, si nou dir, mo ti fek dir Moris pa ti pou existe san zeopolitik. Setadir, li enn prodwi zeopolitik, li enn prodwi de bann rivalite zeoekonomik ant bann pwisans eropeen alepok, lor bann resours ki ena o nivo Lazi ek Lafrik. Kan nou get nou pepleman, ki fer mwa vinn lor, nou pa kapav koz zeopolitik san nou koz migrasion. Wi. Right? Ki li migrasion forse, ou bann fli migratwar ki ou trouve partou dan lemond. Ou konjonktirel, petet, osi. Ou dir, nou pou koz inpe lor bann eleksion. Boukou bann tem le pli brilan, le pli konfliktiel, le pli violan, li otour imigrasion. E sirtou imigrasion travayer etranze. Ek Moris, nou pa alabri de parfwa bann reflex konfli ek zenofob. Kan mo dir zenofob, sa ve dir ou pa kontan etranze. Alor, sa nosion teritwar. Sa, eleksion Lafrans, dayer, le ranversman de Rassemblement National. E kan nou koz zeopolitik, li telman lie avek bann, an angle, toultan ti pe dir, "Trade follows the flag, the flag follows trade." Setadir, kan ou dir esanz ant pei, de bann bien ek marsandiz, la nou koz esanz de dimoun. Parfwa, kan dimoun vinn marsandiz, nou bizin get li dan sa kontex la. Wi, wi, wi. Me kan nou pe get esanz ant prodwi, souvan se bann Leta par deryer ki finn finans sa bann komers internasional la. Ek zot finn kaptir teritwar apartir bann bitin, bann korser, bann pirat, ki souvan inn anobli, ki souvan inn vinn bien ris. Donk, nou pa kapav imazinn tou listwar limanite, li enn listwar zeopolitik. Tout est lié, interconnecté, ou le dir. Wi, ek osi, li absoliman interkonekte. Get, par exanp, nou pe dir nou pe gagn problem fret dan Moris aster, ouswa pe gagn boukou plis trafik maritim ant, pe pas par Moris. Tou sinpleman parski bann Houthi dan Yemen pe amenn zot bout dan kontex sa ki pe arive Palestinn, ek zot pe fer de sort ki pasaz kanal Suez bien konplike. Zot pe sey ferm li, zot pe sey, e donk, bann bato souvan pe retrouv zot pe bizin refer Cape, hein, pas par Lafrik di Sid. Donk, tou konekte. Kan ou pe koz Palestinn, mo pe koz ou ki pe ariv bann pri fret, ouswa ki pe ariv, ek lerla, ki sa ou le dir lor nou kou de lavi. Donk, kan ou, ninport ki ou gete, ena enn dimansion zeopolitik. Zeopolitik. Me li pa zis ekonomik. Nou pa kapav konsevwar lemond, parski an realite, kouma nou konsevwar nou planet, kouma nou get lemond? Enn tan, kan mo ti tipti, nou ti pe koz sa taler la, mo ti ena enn glob. Souvan, li ti kapav alime, mo ti ador sa. Kan li alime, sa glob la alepok, parski mwa enn vie dimoun, donk ti avan lepok lindepandans. Ou mwin zenn, mo kapav dir. Tou sa ki, non, enn vie dimoun, senior. E tou sa ki roz, tou sa ki roz, ti Lanpir Britanik. Wi. Right? Alor, nou pa kapav imazinn, ek mwa, mo ti extrememan interese avek istwar ek zeografi. Alor, mo ti ena bann liv ki montre, e alepok, avan internet, avan televizion, avan tou, mo ti ena bann liv ki ti pe explik bann zafer kouma listwar, kouma lepap ti desid pou donn Portigal enn parti lemond ek Lespagn lot parti lemond. Ki vedir ki relizion li absoliman inkontournab dan sa gouvernans, dan sa lit de pouvwar ek lezitimasion pouvwar bann leta dan seki nou apel lespas zeopolitik, ki nou kapav apel nou planet. E ki ena bann reperkision klima, ena reperkision biodiversite. Bien. Kan nou koz biodiversite, nou koz zardin panplemous, me ki li ti ete? Li enn zardin dese. Kan bann Eropeen inn ale, inn al sey tir ki li pak, ki li kanel, ki li zirof, ki li tou bann zepis, be, ti pe sey plant li Moris. Moris, li enn kourwa net dan sa. Bann fli, nou pa kapav imazinn bann lespas san nou get bann mouvman ant sa bann lespas la. Ek nou, listwar inn fasone par li. Alor, relizion ena enn bel rol. Kan nou koz lager sint, ou the Holy Lands, les terres saintes, pou sa trwa relizion monoteis ki finn telman inprim zeopolitik dan lemond, nou pe koz relizion zwif, relizion kretien, wi, ek islam. Ek islam. Alor, kan ou koumans reflesi otour sa, ki sa ou le dir an term sekirite maritim, sekirite, resours petrolier, idrokarbir, li enorm. Voulan dir ki finalman, ou pa kapav disosie bann antagonism relizie, bann fraktir relizie, bann konfli, kan nou pe koz krwazad. Hein? Ki nou pe koze. Donk, tousala telman, telman melanze, kouma ou dir, ek li extrememan inportan pou get li koumsa. Me mo ti a kontan ki nou reflesi an term de mouvman dimoun dedan. Setadir imaniz li. Mouvman dimoun, osi kouma nou finn extrer bann resours, extrer dimoun, pran zot, met zot lezot plas, ki finn pe fasonn nou bann pozision ki nou pe pran, bann pozision politik, kiltirel, ideolozik, ki nou pran lor sa ki nou apel zeopolitik. Alor, ou kone, li vast. E ki ti zeopolitik, Nalini Byrne, li finn, bon, noumem Moris, nou kone, lazeopolitik, li kout nou kanmem le dodo. Zordi, si nou nepli ena dodo dan nou pei, be, li di a lakolonizasion. Kan nou dir zeopolitik, li osi anzandre bann konfli, bann anvaisman bann teritwar. Tout à fait. Nou trouve Larisi, Likrenn, bon, li finn la depi lanwit de tan, et cetera. La, petet nou pou bouze enn tipe, enn tipe lor nou premie pwin. Mersi pou sa tre bel expoze ou fer pou nou explik nou enn tipe lazeopolitik, parski kouma mo dir, ou finn, li ti enn gran mo, me mo panse ki ou finn break it down, kouma dir, bien serye, bien serye, poz li bien la. Kan nou get zordi Palestinn, seki pe arive, nou pa kapav. Mo panse kouma nou koz Palestinn, si enn dimoun li kontan limanism, li kontan limin, li gagn frison. Mo gagn li, mo panse tou dimoun ki la nou gagn li. Li akablan seki pe pase, li pe kontigne bann masak. Bon, nou pou koz eleksion e Langleter e Lamerik taler, ki linpak ki li ena, mem Linion Eropeen, et cetera, lor sa konfli la. Zordi, de milion, de milie de bann madam, zanfan masakre, bann lopital kontigne bonbarde. La, nou trouve dan Khan Younis, ena plis ki 180 000 dimoun pe deplase, ena resurzans de polio, ena problem lizienn, pena savonet, dimoun pe fabrik zot prop savonet. Nou trouv enn deni total du premie minis izraelien, Benjamin Netanyahu, et cetera. Alor, ou ki finn pran telman pozision lor la, inn ekrir, et cetera. E ki ou ena pou azoute de plis, Nalini Byrne? Ou kone, ena defwa, ou lagorz amare parski ou pa kapav trouv divan ou bann zenosid ki pe arive. E ki ou santi sa linpwisans la. Me de lot kote, sa ki bon, se ki mobilizasion bann lepep, popilasion ki atraver internet pe get sa soufrans la an realite, pe santi zot inpwisan, se sa mobilizasion la ki kapav pe amenn enn sanzman de bann done ki nou kapav apel bann done zeopolitik. Mwa, mo pou anvi, ou kone, lor kestion dimoun pe mor, pe mor par konfli, pou bann rezon zeopolitik, lefet ki Soudan, dimoun pe mor de faminn, li pa lor map, li pa lor map politik. Pourtan, ena de milie de dimoun, e li pou bann rezon bien zeopolitik, me li pa gagn latansion. Wi. Sa ki pe arive DRC an Congo, tousala, se bann terib fwaye de violans, de mitilasion dimoun, de pran teritwar, et cetera. Alor, mo ti a kontan fer resortir ki kan nou pe met lanfaz lor Palestinn, nou bizin osi rapel ki ena bann gran, gran fwaye konfli dan lemond ki amenn bann terib, terib sitiasion imaniter. Ena osi bann sitiasion imaniter ki ase grav, dan lesans ki inn deklar bann irzans lasesres dan boukou bann eta Lafrik de Lest ek Sid. Kot dimoun kapav pe mor la, akoz, donk, li koumsi dire dimoun pa kapav ena, kouma dir sa an angle, zot attention span. Komie plas ou ena dan ou soz pou swiv bann konfli? Komie ou leker gran pou, on dirait, ou pa santi lemosion, donk ou bizin swazir. Pou revinn ver Palestinn, boukou dimoun inn koz lor laspe zenosid. E mo anvi retourn lor, mo anvi koz lor, e mo osi mo koz sa toultan. Wi. Lor Facebook, mo koz Genocide Diaries. Wi. Me resaman, sa ki mo'nn fer, se montre laspe teritoryal. Wi. Laspe teritoryal. Taler la, mo ti pe koz relizion. Se sa lintere deryer. Vwala. La, e ki, ofet, li enn territorial grab. Li pe sey anexe enn teritwar. Me avek ki lezitimite moral? Lezitimite moral, se relizion. Li pe dir parski Bondie inn dir ki sa se so later promiz, e ou kone, li pa zis sa, li pei la, li pou bann Israelite, ok? E ki li pe ariv dir ki International Court of Justice, wi, zot pe dir bann mansonz ki pa tini dibout kan zot dir Izrael pe bizin aret okip e West Bank e Gaza. Wi. Zot pe dir non, parski Bondie inn donn nou sa terin la. Me sa ki pli grav e sa ki konekte avek ki pe arive dan eleksion Lamerik, pli tar nou kapav dekortik sa enpe plis, wi, se ki Netanyahu pa'nn fek al Lamerik la. Wi, li fek zwenn E li inn aplodi dan Congress. Right? Li finn aplodi dan Congress, e ki boukou ki pe finans Trump, e boukou ki bann lafors Ou pa panse se deryer Trump, se, mo fer enpe lavoka di diab, se enpe bann rapor diplomatik, se pou sa defwa ki, malgre tou. Wi, me deryer sa bann rapor, wi, biensir ki bann rapor diplomatik, me ena bann desin bien militer ladan. Relasion, kan ou get lakantite ki Izrael so bidze, limem, so bidze militer souteni par bidze amerikin, me li masif, li enorm. Alor, li ena bann zafer bien ter a ter, kan ou pe dir diplomasi. Diplomasi, li enn zafer preske optional, sa, li fakiltatif. Kifer ou kapav inpoz ou diplomasi? Parski ou ena lafors. Right? Ou kapav dir International Court of Justice, parey kouma Chagos, pa oule dir nanye. Nou, nou pou kontigne avek nou baz militer Diego. Right? Ouswa ou kapav dir, be, sa ki deryer eleksion Trump, se bann bel, bel organizasion ki ena boukou kas, ki ena boukou media, ki ena boukou linflians dan Kongre amerikin, ki zot, zot dir sa ki ena dan Labib, sirtou dan Old Testament, zot kretien, evanzelik, me zot pou soutenir bann pozision ki rasis, ki nasionalis, de Leta zionis ki dir sa nou later parski Bondie ki'nn donn nou later. Wi. Alor, ou trouve kouma li extrememan grav, parski savedir, eski limanite, kan nou pe koz zeopolitik, relasion internasional, diplomasi, lor ki latab nou pou diskite? Eski nou pou diskit lor enn latab kot mo Bondie ek to Bondie, nou pou res ansam, ouswa nou pou res lor enn latab kot ena lape ant bann leta ek bann pep de Nasion Zini, bann kriter iniversel ki respekte e ki bien konpran ki ena sa diversite ant bann diferan pei e kapav ena bann konfli ou bann kolaborasion ant pei ek bann pep. E sa ki mo trouv vreman terib lor kestion Izrael. Parski li bien kler sa ki Izrael pe fer, se ki li pe detrir posibilite Palestinn existe kouma enn leta. Alor, ki li pe dir ki the right of Israel to exist, tou pe dir, tou bann Eropeen ki zot mem ki finn kree sa bann pogrom, ki finn fer tou sa bann zenosid zot mem an Erop, e ki bien kontan ki zisteman sa'nn evakie, inn al dan Mwayen-Oryan, right? Kree bann problem laba. Ek zot, zot pe dir bann zafer ki terib, parski finalman, koumsi dire sa bann pei la, zot dir, nou, nou pe soutenir Israel's right to exist. Me ofet, seki Izrael pe fer, li pe destroy the ability of Palestine to exist as a country. Alor, ki ou pe koz this two-state solution? E anmemtan ki tou dimoun pe brake lor zenosid, li terib pou mwa, sa ki mo pe sey dir, mo pa pe dir li dan enn fason ki mo pa pran kont ki dimoun pe mor, krwar mwa, biensir, biensir, kouma tou dimoun ki imin, zot pa kapav pa et afekte par sa, right? Me selman deryer ki pe arive la anmemtan, Izrael pe kontigne avek so bann politik de kraz, konfiske later bann Palestinien, et cetera. Donk sa, mo panse, deryer sa, se zis pran later. E bann lien zeopolitik ladan, li bien, bien grav, parski avan ki ti ariv sa zafer Hamas la. Wi. Parski nou pe koz enn zafer ki dat depi debi siek dernie, right? Plis ki 75 an konfli, nou pe koz. Ale, mem avan, mem plis ki sa, right? E kan nou get sa, avan mem ki ti ariv sa, kan ou get sa bann teritwar ki pe pran par Izrael la, me li terib kouma sa bann dimoun la, zot ti bann refizie, zot ankor bann refizie. Zot bann dimoun ki pe perdi tou sa ki zot ena, ek pe vreman fer zot vinn pratikman ankor bann refizie. Donk, sa bann kestion la, lor ki Izrael, so bann designs, li bien grav, e plito kan nou koz ki Lamerik inn fer, get Trump ki li finn fer. Nou kone ki Biden inn soutenir, zot tou soutenir li. Wi, wi, wi. Me Trump, kouma li inn vini, ki li inn fer avek so bofis, mo krwar, ki zot inn fer, li finn dir anexe East Jerusalem, anexe Golan Heights, ek la, zis aster la, la ou trouve ena bann konfli ki pe leve dan Golan Heights, because Hezbollah pe lev ar sa. Me zot inn tak pou dir, me Iran ki deryer sa, konfli zeopolitik ki kouver tou. Wi. Alor, tou sa bann krim la pe pase, ek sa, kouma mo pe dir, sa bann leta arab, bann monarsi arab, bann petromonarsi arab, ki bann diktater, me zot popilasion ti touzour pro-palestinien. Zot ti pre pou al normaliz bann relasion, pou sanz konfigirasion zeopolitik. Ou trouve? Me la, parski zot bann pep pe revolte an faver Palestinn, zot bizin sanz zot. Marok, enn lexanp. Wi, wi, wi. Partou, partou, li leka. Donk, vremem, lafors mobilizasion popiler, e sa, li bien for pou limanite. Parski li le dir ki si nou azir avek konviksion, avek leker, ek nou travay ansam, nou kapav fer per bann bouro ek bann teroris. Veritab teroris d'Eta. Tout à fait. Ou kone? Wi, le terorism, li pa pe dir ou neseserman ki ou pe trouv enn dimoun ek fizi ek bom. Non. Ena bann teroris, kouma dir, nou kapav dir white collar, entre guillemets, kouma dir, diplomatik. E enn kiksoz ki tre inportan ki ou'nn dir, Nalin Liburn, li vreman inkrwayab ki, kouma, li paret, kouma dir, preske enn oxymore, entre guillemets, mo le dir, ki, e touzour le rezon ki Izrael finn done, se bann rezon reliziez, ot ki spiritiel. Me an se fezan, pe masakre dimoun. Ou pe konpran mwa ki mo pe dir. Koumadir, a la fin de la journée, pa pe mem respekte le bann valer le pli ineran d'une religion, ki ve dir, tu ne tueras point, en d'autres. Me eski tou bann relizion ena sa? Zot kapav pe fer li dan enn fason ipokrit. Kan nou ariv la pou inpe demistifie bann zafer. Parski bann relizion, a linteryer bann relizion, finn ena bann schism. Dayer, le mo schism, enn mo relizie. Kot zot touy zot kamarad, parski zot pa dakor, zot kase an sekt, ki ou get an kretien, ki li islam, ant bann, ek ena bann, setadir ki si ou dan sa relizion la, ena limanite pou ou. Me dimoun ki pa dan sa relizion la, li pa kont pou nanye. Ek sa, mo trouv sa terib. Parski souvan bann konfli, bann lager relizion, ki finn telman touy dimoun, ki fer ena zot, ki fer ena lager, ki fer li posib ki ou kapav, o non relizion, voul dir ki ou kapav detrir bann dimoun ki dan enn lot relizion. Ou bann diferan group dan ou prop relizion. Kan ou get bann konfli. Donk, mwa, mo pe get sa kouma enn lafors zeopolitik ki pa neseserman benin, li pa neseserman benevol. Li pa, alor ki, anmemtan, ena bann kontradiksion, ena bann nians. Fode pa ou get tou bann zafer blan e nwar. Parski li mem pou lesklavaz, alor ki souvan, fer dimoun vinn esklave, bann legliz ti bien, kleman. Bien, non, pa zis kleman, me zot ti form parti de bann lezitim, Lezitimis, koumadir, wi, toutafe. Me anmemtan, akoz bann santiman relizie, ena boukou ki ti imaniter. Donk, ou ena sa de tansion la a linteryer sa bann sistem valer la. Ek fode nou manz ar sa, nou aksepte sa. Li pa ki Andre, twa to move parski to blan, e mwa mo bon parski mo nwar. Finn ena boukou, boukou bann zonn donb, bann soz, ou pa kapav nek Andre dan enn fason propagann, dir sa li move, sa li bon. Ek toultan pou bizin ena bann diskision, bann deba, bann fason pou vinn ansam, pou dir, be, ki nou pe rode, ki nou anvi dan lemond. E malerezman, nepli ena tro sa bann lespas la, ek mem kan ena li, li konteste. Me nou bizin rekree zot. Rekree zot. Hamas e bann lorganizasion kouma Fatah, et cetera, nou rapel Yasser Arafat ki inn mor an kour de rout, et cetera. Tre souvan, et diabolize ou kritike a bon ou move esian, ki ou stand lor la ou? Li bien konplike. Ou kone, se pou sa ki nou la, mwa, wi. Non, me pa zis sa. Mo kapav dir enn zafer, ki enn dimoun ki pou telman araze pou sey kraz zot televizion, parski zot telman pa ena lespri ouver. Zot fini ranz zot dan enn kote ou enn lot. Right? Zot pou dir, "Be sa, wi, ena enn naratif ki fini rant dan le, dan le mœurs, wi. Si nou adopte sa kalite la, lapros la, zame nou pou al ver lape ou lasekirite reel. Nou bizin afront nou bann demon divan nou, nou bizin aksepte. Alor, mwa, pou mwa, Hamas, li ena bann referansiel relizie. Par kont, Fatah, West Bank, non. Non. Li sekiler. Eli demokratikman, si mo pa tronpe, an 2006. Non, me Hamas ti eli, biensir, mo pa pe dir ou ki bann leta ki Andre ena enn referansiel relizie, Langleter, li pa enn leta relizie, state religion, pa relizion anglikan, me selman sa pa anpes li et demokratik. Right? E a kontrario, kapav ena bann repiblik, kot inn aboli monarsi, ki parfetman diktatoryal, right? Me kan ou get bann monarsi tradisionel dan letan ankor existe, li pou dir ou, nou, mo drwa pou gouvern lor sa teritwar, ek osi mo relizion permet mwa al konkerir lezot teritwar e sibzig zot, e pran so popilasion kaptif, pran so bann fam, fer zot vinn kaptif, se parski mo relizion pli for ki pou ou. Mo relizion pli zis ki pou ou, e se mo gagn mo drwa gouverne, setadir bann lords temporal ek bann lords spiritual. Nou gagn nou drwa gouverne ki sorti depi Bondie. Nou ankor pe revinn a sa lepok kot se relizion organize, ki kiltirelman, sosialman, etikman, moralman, filozofikman, pe koumans redominn lemond. E li bien enn kiksoz ki vreman, vreman, dan enn kote, ou kapav dir, "Be wi, nou ti tro materyalis, les nou vinn spiritiel." Sa osi, mo dakor ar sa. Eski li pa enn kontradiksion an limem, Nalini Byrne, ki zordi, malgre ki nou kone ki ledikasion li a la porte de tou dimoun, zordi nou dan enn mond globalize, ou pa kapav kasiet nanye, tou pas, tou zafer, kouma Paul Bérenger dir, aster pa kapav koz manti, tou tas lor internet. Wi, me donk, pa koz manti. Malgre sa, fake news existe. Malgre sa, nou trouve zordi, kanmem, enn rekil kiltirel, nou kapav dir. Tout à fait. Enn regresion lor tou plan. Enn regresion. Me les mo retourn lor sa zafer Hamas la. Wi. Parski li bien konplike, parski li telman lie, brouye bann kestion. Setadir, Izrael finn toultan, pou bann rezon, so rezon ki li anvi obliter kont enn Leta palestinien. Li pe dir li ouvertman aster. Li dir li ouvertman. Wi, wi. Hein? Alor, li finn toultan dir li. Li finn toultan dir li antan ki Likud Party. Aster li pe dir li kouma enn sef d'Eta ou enn premie minis. Me li, ki sa zafer kasir ant Gaza e West Bank, li voulu. E ki ena bann lezot leta dan leparaz ki osi travay ansam avek Izrael. Zot ti pe sey normaliz bann relasion. Ofet, kisannla ki soutenir Hamas? E kisannla ki pe soutenir Hamas? E Fatah, tou sa bann, inn konpletman vinn bann zestioner sekirite dan sa rezion la. Wi, wi. Tou bann Palestinien ki ti kapav et veritab leadership politik, intelektiel, popiler, finn preske likide. Wi, wi, wi. Zot finn ale. Zot phase out, parski tou lenerzi pe al fini dan lot. Anou aret dir ki ena sa zistwar de pei la, parski kan ou get leta ki pe arive, ki pe fer dan Gaza, e ki pe fer de pli an pli dan Palestinn. Me la, li enn biblical hellfire damnation. Setadir, tou sa bann gran, gran epope, kot ti pe detrir bann pep antie, ti pe bouz zot, Labib pa koz sa boukou, Vie Testaman. Wi. Alor, nou pa'nn sorti de sa bann lepok la. E ena bann dimoun ki pe anvi retourn a sa bann referans dan zot fason get lemond, dan zot fason viv avek dimoun. E kan ou pe dir regresion, sa nou kapav, kan nou koz lor Lamerik, nou kapav koz lor eleksion Lamerik. Parski sinon, nou pou kapav koze sa limem. Zisteman, ou tann mwa lapers, nou pou bouze enn tigit, parski zordi nou dan, zisteman, nou dan zeopolitik, donk nou pou bouze enn tipe atraver lemond, ena boukou size inportan ankor ki nou pou koze. Donk, dabor, mersi, hein, mo panse ti sa premie trans la tre, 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 tre profon, mo sibmerze avek boukou d'informasion tre interesan. Eleksion dan Langleter, nou trouv laviktwar, nou, mo dir li enn tipe pli boner, 411 eli, avek enn defet pwisan di Parti Konservater ki finn la 14 an, si mo pa tronpe. E ki, dapre ou, explik enn tipe sa remonte, eski se lizir, eski se, si nou pou get bien depi Brexit ki vini 2016, finn ena enn instabilite inkrwayab o nivo de la Grande Bretagne. Nou get zordi le to d'inflasion, it's a mess. Wi. Dabor, li pa sa enn gran viktwar Parti Travayis. Kan li problem first past the post. Ou sa enn ilizion first past the post. Mem si nimerikman, 411 kont 100, ou Li pa finn ogmant kantitativman. Kalitativman, li dilie boukou de so ideolozi ki konteste sistem ekonomik mondial ek finansie. Right? Savedir, li bizin vinn Tory light, on dirait enn ti Tory pou li kapav et eli. E deziem zafer, se ki, kifer li finn perdi an 2019, alor ki ti ena bann masak ekonomik terib, mo pou revinn lor la dan enn minit. Se ki, parski mo pe dir ou, sa bann mouvman, kan nou get zeopolitik, Lemond nepli sa de gran blok, swadizan, wi, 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 ti ena lager frwad, ou gagn sistem kominis, Lest, e ou gagn Lwes ki swadizan liberal, et cetera, ki liberal, ki kapitalis. Boukou inn sanze lor la. Aster nou pe koz multipolar, pou ena sak pei, bann diferan nasion. Retourn a nasionalis. Taler nou repran enn tipe lor sa zafer retour a nasionalis, telman konplike. Me Langleter ti pe baskil ver ladrwat de plizanpli. Taler nou get kifer, right? Me ena sa mouvman Farage, enn sa bann dimoun ki ti enn de bann fer de lans pou bouz ver Brexit. Wi. E avek mansonz, avek tou so, on dirait, tou so package, hein, so package de fake news, de dezinformasion, de servi tou bann media de drwat pou matrak, matrak. Telman ou koz manti, afors ou dir enn zafer, li preske vinn vre. Wi, wi, wi. Li vinn normal. E kouma Hitler ti dir dan Mein Kampf. Absoliman. Wi. E zot servi sa sistematik ek pe servi aster la ankor. Avek bann AI, bann zimaz zenere par AI, li pou vinn ankor pli grav, right? Dan bann eleksion. Bon, bref, nou pa bizin azout sa kous konplikasion AI la pou nou dir ki zafer la dan problem de tout le fason, ok? Alor, Langleter pe bouz adrwat, pe polarize, ti polarize, pe bouz adrwat. Sa enn zafer. Kifer konservater inn regagn eleksion la, 2019. Anteryer la, 2019, apre Brexit, alor ki bann dega Brexit ti deza pe paret, ki ti atribie, dizon, a Brexit, me li pa zis Brexit. Se parski Farage ti ena anvi koul Labour. Sa mouvman ki aster, ki avan ti UKIP, aster inn vinn Reform Party. Pa Reform Party Moris, hein, mo le dir. Wi, wi. E donk, dayer, li gagn sink eli, si mo pa tronpe. Exact. Wi. E li, li finn sible bann sirkonskripsion kot Labour, li kapav zet Labour. Right. E ki finn reysi. Konservater inn gagne. Sa fwa la, Misie Farage, ki ena bann vizion de limem kouma prosin, limem, on dirait, lider Langleter, enn espes gentleman popilist, li finn desid pou montre konservater enn leson, setadir li finn al met bann dimoun dan bann siez konservater, d'une part, d'autre part, finn ena enn vot taktik dan sertin sirkonskripsion, ant bann demokrat, Social Democrats ek bann travayis. Rezilta, se sa ki ou trouve aster la. Ok. Me, si, par exanp, Starmer avek so bann politik ki li pe sey amene, parski Langleter pratikman bankrout, sekter piblik pratikman bankrout, ok? Gro problem. Si li pa rezoud bann problem ki fer ladrwat popilis monte, li kouma partou. Li kouma la Hongrie, li kouma Larzantinn, li kouma Lamerik, par exanp. Si pa afront sa e montre enn lot solision, ki enn solision de drwat, enn lot solision ki enn solision de drwat, ki anti-imigran, parski tou sa bann zafer, se anti-imigran. Wi, wi, wi. E kan ou dir anti-imigran, li ti kont otan bann, on dirait, inpe nwar ek aziatik ek mizilman, me osi li ti kont bann Est-Eropeen. Savedir, li inn plonz dan tou bann prezize ki finn ena, sof bann aziatik, indou, ki, on dirait, rant dan so lapros politik ekonomik ki bien konservater, ki pli raprose avek BJP dan Lenn. Hein? Donk, ena enn klivaz. Wi, wi. E li pa etonan pou trouve kisannla ki finn dernie premie minis, kisannla ki ti minis de sekirite sosial, kisannla ki ti minis linteryer avek so Braverman, so Priti Patel, so bann, tou sa bann dimoun la, zot inn bien integre parski zot bann dimoun ki aksepte sistem la. Alor, les mo vinn lor ki ete si nou pa rezoud li. Langleter finn viv non selman lefet ki li perdi enn lanpir, me osi, nou bliye ki nou sistem zeopolitik ti traverse par sa ki nou apel mondializasion. Wi. Ek so bann sekel, ek so bann dega. Donk, bann pan antie de travay, de sekter ekonomik, lindistri, finn aneanti an Angleter. Bann dimoun inn extra apovri. E lor la, kan finn ariv kriz finansie, finn dir, be, kisannla ki pou peye? Bail out the banks. Se bann labank ki finn gagn tou kas. Wi, wi. Li inpe kouma isi, bann gro konpagni ki finn gagn tou kas. Kisannla ki'nn pey lepo kase? Kisannla ki'nn pey sa? Se trezor piblik. Bien sûr. E se sa politik osterite la ki'nn fer dimal dimoun, e Parti Travayis. Break the bank, kouma nou dir. Wi, setadir sa bann dimoun la ki'nn pey lepo kase. Ou nek pou get enn kou, sa apovrisman, sa dilapidasion, tou sa ki ti ena de bien bon an Angleter, so ledikasion, so sistem sekirite sosial, so lasante, sirtou NHS. Me sa ki pli terib, se ki lagos, non selman inn demisionn lor explik sa bien, zot osi zwe sa zwe la. Tony Blair, so lagos. Ou le dir zot align zot avek sa politik la? Bien sir, zot tou, ki li Moris osi, inn ariv mem zafer. Wi, wi. Partou dan lemond, se sirtou lagos ki finn inplimant bann politik, ki'nn fer pas bann politik neoliberal. Me sa pa rezoud nanye, okontrer, li finn agrave tou so kalite. E la, nou trouv sa bann zafer la kouma pe bouyone, pe vinn orib partou. Lamerik, enn de bann lexanp. Alor, kan ou get Langleter, sa ki dimoun, ou kone dimoun, kot pou al kas latet, pou al rod bann lien ant, kouma Covid sa. Dimoun pa konpran sa zafer enn viris, ouswa ou sistem oto-iminn. Ou nek pou dir, be, vaksin la ki'nn donn mwa sa problem la. E kisannla ki'nn donn sa vaksin la? Be li Bill Gates, li World Health Organization. Dimoun pou nek rod enn diab pou explik bann zafer. Scapegoat, bouk emiser. Bouk emiser. Alor, aster la, la, pli gran bouk emiser, se travayer etranze, se bann imigran. E deryer sa, ena tou sa kiltir inperial de rasism. De rasism, de sans de siperiorite vizavi tou sa bann pep ki finn kolonize e ki bann dimoun pe vinn Langleter, ou kone. E alor, ou bann dimoun kot la, depouy Lafrik, finn depouy tou sa bann pei la. Me osi bann konfli, konfli anzandre par bann lavantir zeopolitik, par petrol, par tou, e kot bann refizie la sorti? Nek nou pou get kot bann refizie la sorti, li bann refizie zeopolitik. E azordi, nou pe koz ki se sa bann dimoun la ki diabolize partou. Mem si nou pou ena bann refizie klimatik, be li pou di a sa zeopolitik ki finn ena. Ena sa, finn ena bann lezot zafer, zot dir trafik. Kan ou analiz, ou kone, kan ou get sa migrasion mondial ki finn gagne, dakor, boukou kapital finn al ver Lasinn. E sa, initil nou rant, li pou tro konplex pou rant dan bann rezon ki fer Lasinn inn vinn lizinn lemond. Se parski sa bann gran miltinasional inn al Lasinn, inn donn zot sa. Parski li pli bon marse. Wi. Parski li export polision. Parski, parski, parski. Right? Me ki finn ariv bann dimoun? E tou sa inegalite ki finn arive dan lemond, kot dimoun inn apovri, ki finn fer ki ena bann migran ki sorti depi bann fin fon vilaz dan Sri Lanka, dan Lindonezi, depi partou, pe al rod travay. Ou kone, parski zot pe al rod travay dan ki li Kuwait, ou Qatar, ou Liban, ou Langleter, ou sesi, bann fam pe al dan ki nou apel lekonomi de swin, setadir al okip zanfan, al fer domestik. Nou konn sa bann zistwar la, non? Me koumsi dire, tou sa kriz de lefet ki, koumsi dire, sa sistem ekonomik ki'nn mete avek mondializasion, ek liberalizasion ekonomik, kouma dimoun pou kapav sirviv? Wi, ena osi. Ou trouve, li san apovri leres. Li apovri leres. Lamigrasion, li inportan ki petet nou koz lor la. E nou trouv sa enn tipe ki Rasanbleman Nasional ti fer sa so fer de lans, seval de batay dan kanpagn, mem Rekonket, Eric Zemmour, ki, bon, nou trouv lamonte de lextrem drwat. Mo pou bouz enn tipe, mo pou vinn enn tipe isi dan Moris. Ena bann mouvman sindikal ki dernierman finn fer enn lamars, ki finn koz lor la. Ou kone, ena bann sekter ki pe anlev kota, Freeport, manufacturing, et cetera. Me dan enn kontex ki bann sindika inn dekrir sa, par exanp, pe dir ou ki, d'une part, c'est une nouvelle forme de coolitude, parski pe amenn mindev bon marse Moris, e dan bann kondision nou kone, an term lapey, nou kone mem zordi, enn young professionals ki inn bes sa sey la, zordi li vinn 22 500, donk enn veteriner, petet enn inzenier, li pou vinn travay pou 22 500. Donk, d'une part, ena lexploitasion de bann travayer etranze, me d'autre part osi, li pou inpakte sur les Mauriciens ki, enn patron zordi, li pou dir, "Oh, koumsa, be, mo prefer pran enn travayer etranze, li kout mwa bon marse ki enn Morisien." Donk, eski se pa enn stratezi degize di sistem kapitalis mem ki inn trouv enn alternativ zordi to labour? Ninport kisannla ki anvi fer profi, pou sey diminie so kou. Alor, rod enn kou aster, kot ou pou al rod li, de toutes les façons. Mwa, mo bien malalez, mo dir ou fransman, parski bien konplike sa zistwar la. Mo per ki enn espes zenofobi anpar li de Moris. Sa nou bizin. Ek ena bann mesaz ki vreman rann mwa malalez lor sa kalite demars la. Parski swa ou dir, ou pa fer ou sib vinn travayer etranze. Ou bizin konn swazir ou sib. Non? Alor, mwa, mo malalez parski gete, zordi mo met sipa enn churidar, right? Imazinn ki nou ti de sek de sela. Wi. Ek dan Bihar laba, Uttar Pradesh, kot mo bann gran fami vini, finn ena toultan bann sistem lexploatasion avan mem lanpir britanik. Wi, wi. Toultan migrasion de bann Bihari finn existe pandan de siek e de siek pou al ver bann plis a lwes. Right? Lerla enn zour, ena bann etranze ki pou vinn, ti ena bann lizinn ki ti pe leve dan Lenn. Ou kone bann lizinn indigo, pou dan lindistrializasion, et cetera. Bann dimoun ti pe travay laba. Ti ena bann lizinn kot Angle ti pe fer, kot pe plant lopiom, prodiksion lopiom ti pe fer dan Bihar pou avoy Lasinn, e la mem ki ti gagn lager, bann lager Opium Wars kont Lasinn, pou obliz Lasinn ouver so frontier ek fer so bann dimoun, mo pe koz ladrog la, hein, ek ladrog enn lot eleman zeopolitik inportan. Wi, wi. Kot Angle ti enn narko-Eta, ti'nn obliz bann, Narco-state, wi. Li, li ti enn narko-Eta. Li'nn fer de lager opiom. Mo rapel sa bien, kan mo ti lekol, mo ti dan Lower Six, mo lir Opium Wars, mo pa le krwar. Me zot met sa dan bann liv istwar, koumsi dire li nek enn fe koumsa. Me aster, kan ou al dan bann mize dan Langleter, form parti bann reparasion, bann dimoun ki finn travay, ki finn al exploit bann dite sorti Lasinn, ou dite ki finn plante, sipa Nilgiri ou Darjeeling ou par la dan Lenn, e ki zot pe rakonte zot mem kouma zot finn kree tou sa bann sistem la. Alor, mwa, mo ti ava dir, nou bann granparan finn vini, mwa, mo bann granparan finn vini, ek dimoun, ek ziska zordi, kominalism aster pe dir, be si sa bann Indien la pa ti vini, nou esklav, ex-esklav, ti pou pli bien. Wi. Me kisannla zot pe lager? Zot pe lager avek kouli la. Alor ki c'est une question de classe. Absoliman. Wi, sa bann la, zot silansie par deryer, zot bouz bann. Sibir, bien sir. Bien sir. Alor, ninport ki anplwayer pe fer mem zafer. Sa ki pe arive Lamerik, li bien grav, parski zisteman, pe koz lor proteksionism. Proteksionism ve dir, setadir nepli liberalizasion, parski ziska aster la, ou gagn bann dimoun dir, be, liberalizasion inilateralman bon. Pena okenn inpak, sesi, sela. Tan ki inpak la pa tom lor balance sheet bann dimoun ki pe fer li, li pa enn linpak ki zot bizin kas latet. Amwins ki dimoun revandik li. Me depi lontan, inn kas bann sindika, non? Alor, kisannla ki pou, inn kriminaliz zot osi, non? Zisteman, nou pe, alor, pou mwa, mo dir sa enn dernie mo lor sa zafer la, mo bien konserne par sa, parski mo panse ki, kone, ou pe dir, se pa dan lotelri, ena dimoun dir, dan lotelri, be, kouma mo pou kapav vinn dan Moris, ek lerla se enn Nepali ki pe, on dirait, servi mwa, li pa enn prodwi tipikman morisien. Mo sorti Veniz, mo gete, laplipar bann dimoun ki travay Veniz dan sistem lotelri, a plizier grad, ziska inn vinn so server, setadir li pe koz italien bien, li konn tou bann diferan me ki ena, zot sorti Bangladesh. Me poz ou lakestion. sa pei la ki'nn arive, get sa bann konfli ki ena dan Bangladesh. Setadir, dimoun pa pou remet an kestion bann sistem, zot pou rod bann bouk emiser, zot pou rod bann lager pratikman tribal. Nou, nou manier get nou bann problem, se telman kominal ek tribal. Nou nek ena pou extrapol sa, sa kou la, vizavi bann etranze. E mo vreman malalez par sa, ek nou ti bizin pran bann toro par lekorn e dir exakteman. Parski li vre ki nou enn popilasion bien tipti. Nou ena bann dimoun, ena pe koz sipa sekter IT, ok? Fintech, financial services. Wi, Moris ti ena enn gran potansiel pou sa. Me ena de zafer ki anpes sa. Se ki nou pa'nn resi sorti depi enn, Wi, dan mem le sistem edikatif, li pa... Non selman sa, me dan lasenn de valer de sa bann soz la, bann dimoun ki'nn sorti liniversite, o final liniversite, e zot dir, "Mwa, mo pou fer enn travay dan finans, parski gagn boukou kas ladan, mo pou finn bien ris, ouswa li bien interesan, li, et cetera." Zot pe al travay Luxembourg. Nou ena 1000 kontab ki dan Luxembourg zordi, ki pe apel li, aster, ou pou aret zot, ou dir zot pa al Moris, pa al laba, res isi, get ou pei. Alor, ou pa kapav dir dan manier anpes bann lezot ki pe vini, alor ki pe mank enn mindev, si ou pe anvi fer li. E de lot kote, dir, "Wi, be ale, al rod beta, al rod to travay," ek boukou fam osi pe fer sa. Alor, nou sistem, nou pena enn vizion stratezik, ni sekter prive, ni sekter piblik. Sekter prive nek pe koz, pou zot nek real estate development, ok? Parski bann fli, nou pe koz enorm rises ki'nn zenere par lefet ki Lasinn inn vinn enn sistem liberal, et cetera, mondializasion inn kree potansiel extraordiner de soz. Me sa ki nou pa'nn panse, se ki larzan la, kisannla ki pe akimile? E ki pe fer avek zestion sa akimilasion de kapital e de larises la? Be Moris, ki so rol ladan? Alor, tan ki, koumsi dire, ou pe sey vann enn terin konverti depi kann, ou pou kapav gagn 1000 fwa plis ki si ou ti plant maniok, batat, strawberries, et cetera, mem pou lexportasion. Ek ou les sa propriyeter terien la kaptir bann rant later. La, nou pe revinn lor nou kestion zeopolitik. Ou trouve, later, teritwar, vire tourne, li ena bann rezon koumsa. Ou evok Bangladesh, ou ti evok Bangladesh, nou pa pou reysi rant ladan. Boner nou ti pe koz avek mo koleg Vina, nou ti koz enn tipe me 75, ou si ou ti parmi dan bann mouvman, nou tou. Mo pa ti ankor retourn Moris. Ou pa ti ankor retourn Moris. Sertennman, apre, mo pran letrin an mars, wi. E nou trouv bann senn inkrwayab ki pe pase laba pou enn kestion de kota, de meritokrasi, lazenes pe desann lor semin, Nalini Bhun. Ceci étant dit, la nou pou bouz enn tipe, nou pou al enn tipe, nou fer enn tranzision, nou pou al enn tipe lor Lamerik, enn gran eleksion ki tou dimoun pe swiv sa avek boukou lintere. Malerezman, nou pa pou kapav al koz eleksion Lafrans, nou pa pou ena letan, nou fer tou enn emision lor la. Petet enn prosenn kou nou kapav analiz enn tipe sa geger ki pe deroule la, parski kanmem, le prezidan, li pe refiz, kouma dir, respekte rezilta ki ena. Nou kone ena bann, se apre les Jeux Olympiques ki kitfwa li pou nom le prosin gouvernman, apre bann traktasion ki ena. Lamerik, zordi nou trouve, bon, Trump, paret ki apre so tantativ dasasina, li ti gagn enn form de sinpati. Biden finn ena enn fas-a-fas konpletman rate, problem de sante, et cetera. Me la Kamala Harris, 59 an, ki pe inkarn lespwar, e boner ou'nn dir enn kiksoz ki tre inportan. E kan nou get osi zordi solidarite ki bann zenn ki ena, bann iniversiter, bann kanpis, ki dimoun pe koumans fer tann zot lavwa an se ki konsern Palestinn, masak ki ena laba, e ki ou panse ou, lor eleksion Lafrans? Zisteman, ou pe koz lor nasionalism, lor anti-imigran. Lamerik, Lamerik, wi, pa Lafrans. Ou ti dir Lafrans, wi. Lamerik. Non, mwa, mo bien per rezilta sa eleksion la. Ou kone, dan enn semenn, bann zafer inn revire. Wi, wi. Nou sot baskil depi enn, dir, ayo Bondie, ki pou arive la? Ah, ouf, omwin ena kiksoz. Me mwa, mo pou dir ou mem zafer ki mo finn dir lor Langleter toutaler. Ki mem si zame Kamala Harris vinn o pouvwar, si li pa reysi sanz bann zafer de sort ki sa popilis de drwat, nasionalis ek relizie pa vinn o pouvwar, si li pa fer sa, prosin kou, li pou vreman, vreman ankre. Get enn kou ki'nn arive dan sa lezislatir. Ou pe koz eleksion. Wi. Me ofet, tou dega inn fer apre eleksion, parski Trump, li'nn perdi eleksion. Wi. Ay? Me li ti'nn fini nom, kouma ou kapav gagn lexekitif ki nom bann ziz Lakour Siprem? E li avi. Donk, li'nn fini fer enn eleman so koudeta. Wi. Fode pa nou nek get bann zafer a la sirfas. Bien sûr. Li, li pe koz deep state. Wi. Right? Zot tou pe dir, ah, deep state, sipa ki, koumsi dire, pou zot deep state, se ki, samem sa gran koze woke la. Mo telman plin tann sa koze woke la, mo dir ou. Parski li nek enn alibi, parski li enn alibi pou sistem kapitalis. Setadir kan ou dir woke, kan ou pe konfront bann lide resi ou ek sistem la kouma li ete, ou finn vinn woke. Right? Parski ou pa le diversite, zot pa le diversite, zot pa le egalite. Li pe ranvers, finn ranvers Roe against Wade, bann lalwa avortman. Ok? Wi, wi, wi. Hein? Aster, li pe dir ki, kan ou get sa ki ena dan sa Heritage Foundation, so proze 2025, ou trouve ki zot pe anvi anlev tou leta ki nou kapav konpran aster la. Ki non selman, on dirait, lontan ou gagn nouvo administrasion vini, ki li demokrat ou ki li repiblikin, wi, ou ena State Department, setadir sa ki ou apel servis sivil, dan sertenn mezir. Me li kapav ranplas tou so establishment White House. E touzour ena bann difikilte ant zot. Aster li pe dir pou tir tou servis piblik federal, pou donn plis pouvwar a bann leta. Ek lerla, zot ki pou rekrit bann dimoun alaplas de bann servis federal, ki li, zot pou tir Environmental Protection Agency, zot pou ranplas zidisier, lot, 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 lot. Finalman, zot pe fer enn koudeta ki'nn deza koumanse, right? Ki'nn deza koumanse dan Lamerik par sa sistem de enn Trump, sa ki li finn fini met bann ziz ekstremman, ekstremman, pa selman konservater. Wi. Konservater, ou kapav debrouye aster koumsi. Wi, wi. Me sa bann la, se bann ekstremis ki pe anvi detrir, ek zot ena, Trump pe koumans koz bann zafer kouma nou pou retourn leta teokratik. Setadir, ale, imazine aster, enn leta teokratik, absolitis. Ek sa zafer ki nou anvi bann zom for. Pa fam for, hein, sorry. Wi. Zom for. Wi. Zom for. Alfa, ek redwir drwa bann fam, redwir, ek li pou al pir ki anpes avortman. Setadir, li pou anpes kontrasepsion. Dayer, li fer enn insinuasion tre grav alankont de Kamala Harris, li dir ki pe rod, se enn fol ki pe rod touy nou bann ti bebe. Non, me so dedan vizavi ninport ki fam, e sirtou si enn fam ki non blan, li terib, li terib. Sa boug la, li inkarn. E ou trouv lakantite sa bann, swadizan lemond miltipoler la, lakantite ki ena an Arzantinn, Viktor Orban an Ongri, bann dimoun ki pe sey lev latet Lafrans, Farage an Angleter, ena tou enn nouvo tradision de zom for. E sa ki plis inkietan, li ti kapav paret, se ki kan ou get bann sondaz, se ki bann zenn dir nou plin avek demokrasi, parski ena koripsion, parski pe tourn an ron, parski pa pe rezoud nou bann problem. Ena naratif ki dir bizin enn lider for ki pou dres partou, Poutine, Modi, inpe Bonaparte, epi sipa ki zafer. Me non, li kapav et sa, dizon, pou enn serten moman. Me selman, li depann ki zot pe met an plas e ki pou ena rekour. Dan nou pei mem, nou ena enn Premie Minis ki pa neseserman, on dirait, bien solid dan limem, me li finn met an plas enn sistem ki donn li bann pouvwar absoli. Par boukou manier. Wi, wi. Malgre enn mazorite fin, nou kapav dir. Absoliman. Setadir, enn koudeta pe opere dan Moris e finn fini opere, ki dan nou sistem elektoral la, si enn zour nou vinn koz lor eleksion Moris. Wi. Pou touzour enn tantasion pou sa ki vinn apre, si sa bann la pa, si pena enn trwaziem manda, pou li dir, be, ou kone, sa bann la inn tro fer, zot finn telman rant dan tou laparey Leta, zot inn telman sez pou met enn lord, nou pa bet nou pou tir tou nou bann pouvwar, anou servi sa. Ek li vinn enn serk visie. Sa kalite klivaz la, mo trouv sa arive an Albani. Mo ti deza fer enn travay laba. E ou trouve ki li vinn enn zafer kot, koumsi dire, li enn leta cowboy net. Twa to vini, mo gard tou sa laparey de represion an plas, ek mo pou fer li. Me seki pe arive an Lamerik, si zot revinn o pouvwar bann repiblikin, li pou katastrofik. Parski zot pe koz bann mas deporte. Ou kone zot inn deza sey fer enn koudeta, non? Par refiz krwar dan rezilta eleksion. Donk la, nou pe al, nou kapav kitfwa terminn par dir zeopolitik, li finalman bien politik. Li finalman, li enn kestion politik. Li paret inpe banal pou dir li demokrasi. Me ki levie ki dimoun ena pou inflianse? Me nou kapav gete ki dimoun kapav et bien popilis pou bann koz bien grav, parski zot kapav les zot parfetman manipile, mem si li kont zot prop lintere. Nou trouv telman an Langleter ek osi Lamerik, kouma li kapav posib pou bann, on dirait, lider karismatik popilis avek enn media bien for, fer bann dimoun vot avek antouziasm bann zafer ki al kont zot prop lintere. E souvan par mirwat bann zafer ki Make America Great Again, nou bann valer pe gagn problem, e se sa bann etranze la ki pe gat nou mwayin de viv. Lafrans, se sa, hein, sa ki ti pe al bien lwin, sa ki zot pe sey fer la. Pa mem fis du sol. Ou kapav ne lor later franse, sa ki zot pe ve dir. Non, setadir, ou kapav ne lor later franse, si ou pa de souche française. Plizier fwa, sa ve dir blan osi. Marine Le Pen ti pe dir sa. Ayla. Me zot pa ankor fini sa azanda la. E alor, lerla, ki nou reste ant teritwar, mouvman dimoun, relasion ant bann diferan leta, ek perspektiv ki dimoun ena alinterier zot leta. Li telman lie avek bann linegalite ek rapor pouvwar dan enn pei ki li terib. Ou kone? E donk, ena boukou anje dan sa eleksion la. Li pa ki mo dir ki bizin bann demokrat gagne, me sirtou, fode Trump pa gagne. Kouma enn ranvers Rasanbleman Nasional. Letan pas tre, tre vit, nou permet enn ti extansion. Nou pa kapav pa koz LOTAN kan nou koz zeopolitik. Alor, le rol de LOTAN, nou kone dan le konfli, nou kone Risi, Ikrenn, parmi bann rezon ki Poutine inn done, se ki LOTAN finn enn tipe tro avantir li opre de Larisi. Alor, ou enn kikenn ki observe, ki analize, ki finn tourn otour de Nasion Zini e tousala, be, ki ou stand lor le rol de LOTAN dan bann diferan konfli? Kan ou dir Poutine ek Larisi, mo pou fer enn fraktir ant USSR, ki ti ena enn fondman ideolozik, ek LOTAN, ki ena enn lot fondman ideolozik de NATO, ki lie avek lager frwad. Right? Me dimoun ankor panse ki, bon, LOTAN, sa li enn move zafer. Ek sa ki pe ariv Poutine, parski Poutine so vize li, li pa ki li pe rekree enn nouvo model sovietik. Pa ditou. So bann referans, se bann leta absoli de lanpir tsaris. Li pa pe koz tousala, me sa ki arive, se ki, ankor li bann kestion zeopolitik, ou gagn bann leta afrikin ki, e mo konpran sa absoliman bien, ki li, ouswa pa zis afrikin, tou bann pei ki ti sou zoug kolonial, ki finn ena bann CIA, zot bann koudeta, ki finn fer zot sey rant dan enn ziron, sifi ou sey fer bann ziron neokolonial, sifi ou sey fer enn vizion lot marse, apar tou sa propagann ki ou pou gagne la, ou pou gagn bann atak terib. Ok? Alor, bann pei kouma Kiba, kouma Lafrik di Sid sirtou, finn toultan soutenir Larisi. Pa parski sa ki li ete aster la. Me sa ki li finn amene istorikman. Sa latas, sa ve dir enn lot zafer de, legacy de zeopolitik, li bien for. Li bien for. E ladan, nou pa'nn koz ditou lor Lenn. Wi. Lenn ti toultan asosie li ek mouvman bann... Istorikman. Parski finn ena enn mouvman non-alinye, e zame finn dekole kouma bizin vreman non-alinye, right? Li finn nwayote de par e dot. Ok? Alor, apre sa lager frwad la, nou pe gagn lot konfigirasion. Pou retourn a sa ki pe dir, mwa, mo panse ki ena sertin kiksoz ki nou bizin dir, pou lemoman, nou pena lot opsion ki Leta-nasion. Ok? Kouma enn model de gouvernans. Li ti bien bon si pa ti koumsa. Me ou pa kapav anvayir enn pei kouma Likrenn. Wi. Right? Ou kapav dir, be, parski LOTAN ti anvi fer li vinn. Me ou kone, Laswed zame ti anvi rant dan LOTAN. Tou sa bann pei lor sa perimet la. Me kan zot kalkile, zot dir ki nou pou rant sou Poutine, nou per. Nou per parski Larisi, li otokratik. Right? Mwa, mo trouv, bann dimoun ki kont LOTAN, se sirtou bann dimoun ki, me mwa osi, mo ti kont LOTAN. Right? Pou enn lepok ki nepli tro existe. Me lakestion, se sa, eski LOTAN ou pa? Eski LOTAN pou res atlantik ou LOTAN pou res eropeen, pou ena enn soz eropeen? E eski Lamerik pou res ver izolasion, ki pou arive si bann repiblikin gagne, Trump gagne, li dir "Make America Great Again", li pa pou neseserman rant ladan, me apre, li pou trouv bann levie kot ena bann pouvwar militer ki li kapav exerse. Donk, mwa, otan ki mo finn soutenir Ikrenn gard so lindepandans, parski sa pa oule dir ki sa ve dir ki li bizin rant dan ziron LOTAN. Ek mem bann zafer kouma ki konteste ankor, ki konteste kouma bann supranational organizations, se Linion Eropeenn. Alor, Linion Eropeenn, enn lot zafer ki bizin pran an me. Parski toultan finn dir koumsidire Linion Eropeenn, sa se le bien, parski li pe amenn bann lafors Lerop ansam, kouma enn mouvman, lide sete ki li ti pou enn balans, enn counterbalance ant sa espes konfli biner ki ti ena ant Lwes e Les. Les. Right? Ki Lerop pou amenn enn lot rol li, pou limem. Me ofet, Linion Eropeenn, so ideolozi ekonomik, li totalman, li bien neoliberal. E sa pe amenn bann konfli ek bann kontradiksion alinterier sa bann pei la mem, ki pe al ver so leklatman, ki kapav pe al ver so leklatman. Mem zafer, NATO finn touzour enn lorganizasion militer, sekiriter, ok? Mo pa trouv gran rezon pou li existe. Me anmemtan, sa dezangazman la pou bizin et non selman di kote NATO, ki li bizin kont Larisi, so bann vize expansionis, li osi. Letan pas tre, tre vit, Nalini Byrne. Seki mo propoze rapidman enn ti mo lor viktwar Nicolas Maduro an Venezuela, ki dayer, Edmundo González pe konteste, pe dir ki non, ena bann trikaz ki'nn deroule. E rapidman lor la, e par laswit, nou pou pas enn ti video e nou pou konklir par laswit. Fransman, mo pa kapav dir ou tro, ou pran mwa o depourvi. Mo swiv nek headlines kouma lezot dimoun. Mo pa pou kapav vremem koz lor la otan, parski sertennman Lamerik Latin, li bien, bien konplike. Ek mo pa pou pretann dir bann zafer bien, bien, on dirait, mem informe lor la, right? Mo kapav dir boukou plis kiksoz lor bann lezot pei dan Lamerik Latin ki pou lemoman an Venezuela. Me ou ti pou pas enn kiksoz lor Wakashio. Nou pou pas enn kiksoz lor, wi, nou pou pas enn kiksoz, enn ti video, anmemtan ou pran enn ti lesouf e nou pou retourn dan studio, nou pou konklir. Wi. Ale. Mersi, Shan. Mersi, Shan. Donk, se enn video ki nou pase e nou pou komant lor la apre, Nalini Byrne. Se dan le kad de 4 an de komemorasion du crash du Wakashio. Li ase tris parski nou bizin dir ki Wakashio, li les nou enn tre move souvenir parski ti ena enn mare nwar alor ki nou ti fek sorti, nou kapav dir, dan lockdown, Covid, et cetera. Me kanmem, finn ena enn mobilizasion sitwayenn de Morisien, kot dimoun finn desann dan Mahebourg, lor lakot sides pou fer bann boue sarlon a baz de sarlon e de lapay, kouma nou pou dir li, ki ti enn inisiativ inbleman di de Rezistans ek Alternativ avek la kreativite de David Sauvage e tout lekip ki, dan lanwit du 6 out, ti desann laba. E zisteman, pou komemor sa 4 an de Wakashio, sa levennman la kot finn ena enn mouvman, miz an mouvman du pep e de la zenes, ena enn aktivite ki pe fer, organize par Rezistans ek Alternativ, se samdi 3 out, se sa, samdi 3 out, li pou an de mars, nou pou ena enn premie mars 14h30 a 18h30, kot pou ena enn expoze de David Sauvage de Rezistans ek Alternativ ki pou explik enn tipe enn nouvo Moris an term dekolozi, enn tranzision ekolozik, pou ki nou pa reviv enn lot Wakashio, e osi petet enn plan daksion pou lavenir, parski nou kone eleksion pe vini. E pou ena enn deziem trans par laswit de 18h30 a 21h30, kot li pou ena enn trans kiltirel, kot biensir nou pou invit bann dimoun, tou dimoun ki anvi vini, lepep Moris ki anvi vini partisipe, se a Native Lodge, Native Lodge ki trouv a Mahebourg. E si ou bizin transpor, ou pran kontak avek Danny Marie, 795 12 14, ou Ashwin momem, 799 25 49. Si ou bizin transpor, kapav fer bann organizasion. E biensir, li pou enn moman sirtou konvivial pou reviv enn tipe sa morisianism la. Donk, 4 an apre, Nalini Byrne, ou finn donn boukou koudme lor la, pa selman an term lor terin, me an term de refleksion intelektiel. E ou ti pe koze enn tipe pli boner. 4 an apre, nou finn fer sifizaman de konsta e danaliz, me what next? Pou ki nou pa reviv enn Wakashio. Wi, zisteman, mo ti'nn poz lakestion momem la. Si mo ti'nn poz ek reponn mo prop kestion. Mo dan Facebook, mo dir, eski nou alabri enn lot Wakashio? Mo dir non. Avek tou sa ki mo trouve otour, nou pa ditou alabri, ek mo pa panse ki nou pou ena bann eleman pou et osi reaktif ou mem ki nou kapav et proaktif. E ofet, li enn gran kestion de zeopolitik, parski mo ti pe reflesi, ou kone, mo finn osi al Court of Investigation, mo kone enn pake dimoun inn boykot li. Mwa, mo ti'nn desid ki mo pou ale pou depoze. Ek mo'nn poz sertenn kestion, mo ena tou enn soz ki mo'nn al donn zot, plis enn pake dokimantasion. E kouma ou kone, rapor la pa finn rann piblik. Li pa etonan, non? Tristeman. Alor, kan ou nou get Wakashio, li enpe, mo pou reazir enn tipe kouma mo ti'nn reazir vizavi Palestinn. Mo'nn dir koumsa, wi, nou kone ena zenosid, li terib, li bann orib inpak, et cetera. Me nou bizin get so kote zeopolitik. E la, mo pe poz lor latab kote zeopolitik de Wakashio. Parski, ofet, nou sistem de sekirite maritim, li kwa? Li form parti de, nou ena bann Coast Guard. Right? Ek bann Coast Guard, zot an plas par Lenn. E dimoun ki kontrol Coast Guard, sef Coast Guard, se osi Lenn. Nou security advisor, se osi Lenn. Nou osi ena bann lezot, nou ena osi bann lezot akter de nou maritime security depi lontan, sete Zapon. Me depi ki sa bann gran sanzman de zeopolitik inn arive, kot mintnan li Lasinn ki nepli ideolozik, right? Alor ki zot pou dir li ideolozik, nepli ideolozik, li zis bann blok de ki bann siperpwisans pou ki Lasinn finn vinn vreman, on dirait, lennmi nimero 1. Lenn ki vreman antagonik vizavi Lasinn, alor ki avan li pa ti koumsa ditou. Parski li ti retrouv li dan Lest. E Lenn ena bann nouvo alie zeopolitik, ki Lamerik, ki, Mem Larisi osi, a enn moman done. Ki Larisi, wi, ki Larisi, ki so pli gran fourniser zarm, et cetera, ki Lafrans, ki Lostrali. Biensir, tou bann lintere pa absoliman aligne de fason armonie. Wi. Ok? Kan ou swiv inpe bann think tank ki pe swiv, ki pe arive dan Losean Indien, Western Indian Ocean. Me nou ena enn gran devlopman ki Agalega, sertennman, ki LAD pe miri depi lontan, ki fer ki Moris form parti enn de bann ziron absoliman inportan de sekirite maritim dan Losean Indien, pou Lenn, e ki li ena tou backing de tou bann pwisans maritim otour, ikonpri Lafrans. Wi. Right? Alor la, kan mo get Wakashio, e ou bizin azout bann lezot kous, ki Moris, li, li pa vreman zame finn pran lekolozi kouma enn zafer inportan dan so lekonomi ble, ki li oule liberaliz e trouv et bann hub dan tou kiksoz, ikonpri et maritime freeport hub. Mem petroleum hub, pe koze dernie. Me zisteman. E ki so lespas ekonomik exklizif, li enn zone de konvwatiz, ki li kone ki par li tousel li pa pou kapav fer sa. Donk, li bann konsiderasion zeoekonomik e zeopolitik ki pe prime. Alor, kouma li kapav posib ki enn gro pakbo koumsa, enn gro bunker koumsa, pe vini mem depi sipa komie zour pou vinn lor enn collision course, e personn pa'nn trouv sa problematik? Wi. Kisannla nou'nn diabolize? Nou'nn diaboliz le fame kapitenn, inn vinn tou enn seri folklor lor so wifi, so rezo satelit, so lot, lot. Nou'nn diaboliz bann travayer. Me ofet, fay tou sa sistem de maritim la. Tou sa zafer ki ena bann flag state, bann zafer ki ou ena gouvernman zapone bien for pou soutenir tou so bann gran konglomera. Zot bann mo la mem depase, pa kapav mem dir konglomera, bann zafer boukou pli konplike ki sa. Ki ena, ki bann charter, tou sa sistem de soutretans, ki soutret mem bann travayer la, ki nou ti an plin Covid, ki ena bann travayer lor bato, ki pa finn zwenn zot fami pandan sipa komie letan, zot finn nek pe vir-vire koumsa. Wi. Ou ena tou sa la, e pandan tou sa bann zour la, li pa'nn posib pou trouve ki sa bato la pe vinn la. E mem ler pe trouve dan radar, li paret ki bann Pwint Fey, zot ti plis okipe a ranpli bann fisie lor ki pe arive lor merchant, lor diferan form de shipping, parski nou form parti tou sa sistem de maritime security otour Lenn, ki met an plas. Alor, sa zafer ki vini la, pa rant sou radar. E lerla, telman ena kiksoz lor Wakashio, setadir, eski nou bann alie stratezik, kouma nou anvizaz nou sistem de sekirite maritim, kouma li lie avek nou bann konsiderasion zeopolitik kot nou trouve? Sa bato la, li enn bato ki apel white shipping, ki le dir li enn bato komersial. Si zame ena enn lot bato, e nou dan enn trafik maritim ki le pli, e toulezour nou pe dir komie dimoun pe mor lor nou lotorout, non? La, li'nn arive ki sa Wakashio la, inn vinn bien pre, inn al lor. Li pa ti bizin inn koul nanye. Sa bann zour ki nanye pa'nn koule la, se enn fayit Leta morisien. Konpletman. Right? Parski si ti'nn demann, parski ena tou enn dispozitif ki ti'nn met an plas, ki ti kapav aktive an plas. Telman zot les zot amne par bann ship, bann dimoun ki, on dirait, ki arive kan ena enn nofraz. Tou sa lindistri la ki'nn take over, right? Ki'nn take over. Kapav zot prefer ki ti ena enn oil slick, parski lerla gagn plis biznes. Non, mo pa ekart sa posibilite la. Mo pa le, on dirait enn conspiracy theory. Me sa ki inportan, se ki nou enn flag state, nou anvi atir bann bato vinn Moris. Nou anvi fer bunkering, nou anvi fer tou enn seri zafer. Zapon, enn de bann gran akter dan sa lindistri la. Anmemtan, li sipoze okip nou maritime security. Malgre sa, nou gagn Wakashio. E sa bann travayer la, zot soutretans. Right? Donk, bann kominikasion extrememan inportan ki ti bizin ena pou anpes sa, pa finn met an plas. E inn kasiet inpe rol, setadir bann defayans dan sistem, non selman sistem sekirite Moris, me dan sistem kominikasion e reaktivite bann, parski li nek ti charter enn bato ki apartenir a lot e ki ti ena enn flag state, setadir Panama, ki ti bizin pe okip bann zafer ki pa'nn okipe. Tout long lalign ena bann fay extraordiner, parski komers shipping, lor lekel tou depann aster, parski Lasinn, kouma nou kone, inn vinn lizinn dimond, export partou, inport tou kiksoz, nou omilie ladan. Nou pena enn lapros stratezik de sa. E la, ou kone, nou finn fer enn, swadizan, enn update enn National Oil Spill Contingency Plan. Wi. Right? Me li pa ditou inn pran kont de kouma bann abitan, kan tou pe koz, kouma nou tou ti deboule, e sirtou Rezistans, ki mo salie zot rol, kouma zot finn vreman pran, vinn inpe alavangard avek bann lezot mouvman pou fer kiksoz, pou sa ki nou kone, ek bann lezot ONG de landrwa, et cetera. Popilasion Moris, kouma inn mobilize, on dire sa finn amenn enn sertenn rezilians dan enn sertenn mezir, right? Ek sa, li pa bann problem de sanzman klimatik, sa. Li enn problem de hazard, wi, technological hazard, ki human induced, direk, direk, bann fay de zestion isi. Right? Alor ki ena plizier, plizier proze ki ti sipoze la pou anpes sa kalite la. Nou Oil Spill Contingency Plan pa finn zame dimann bann dimoun abitan dan landrwa kouma zot debrouye avek bann lezot fors viv, notaman, ikonpri zot, Rezistans, kouma zot debrouye pou, e kouma zot pe viv sa apre. Alor, nou kapav ena bann bel, bel biro de disaster and risk reduction, me ofet, zot pa fit for purpose. E zot pou ankor pa fit for purpose. Pli grav ankor, se ki dan tou bann lalwa lanvironnman, mo kone zot pe koz tranzision ekolozik, me dan tou bann lalwa lanvironnman, kan ou get sa nouvo Environmental Act la, wi, li, pou li enn hazard nek oil spill. Wi. Me ki ariv bann lezot hazard? Ki ariv bann lexplozion? Ki ariv bann explozion gaz, kouma nou pe trouve dan Roche-Bois? Ki ariv tou enn konfigirasion de kiksoz? Mwa osi koz, nou rapel kelke tan de sela, wi. Me mo le dir, la kot nou ete, nou lor pratik poudrier. Wi. Ou trouve? Alor, mwa, mo panse ki finn ena boukou kiksoz ki finn kasiet nou, lor vites koumanier finn koul sa lepav la. E osi kouma o depar Lafrans ti anvi, ti pe dir non, nou pa le ki, et cetera. Apre, trankilman, li'nn rant deryer sa ki gouvernman inn fer. Bann abitan, nou rapel bann marswin ki'nn esoue. Wi, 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 tou sort kalite zafer. Zame nou gagn bann repons konkre, ki ti arive. Alor, nou gagn nou bann pli gran akter de sekirite maritim, kot ti ena inpe, on dire, absan. Wi. Absan dan ed nou, be, de ki sekirite maritim nou pe koze? Sekirite pirman zeopolitik vizavi Lasinn, ouswa nou pe get nou dan nou pei, ki pe ariv nou, ki pe ariv nou dimoun, ki pe ariv nou resours, ki pe ariv, ofet, nou souvrennte. Alor, pou mwa, sa kestion zeopolitik la, li extrememan, extrememan pertinan. E nou bizin get Wakashu, kan ou dir pli divan, mo kone ki ena boukou kiksoz ki fer, ena boukou kiksoz ki res pou fer. E lor la, nou bizin trouv enn fason pou mazine, parski nou pa kapav bouze kot nou ete. Wi, wi. Nou enn kreatir zeopolitik. E ki finn fer zot dimoun vinn kre nou kouma settlement isi, koloniz nou, nou pozision dan Losean Indien? Sa pa kapav bouze, sa. Tout à fait. E sa nou lafors, e sa nou febles. Or, nou pena enn vizion stratezik, nou pena enn plan, nanye. Nanye, me nanye pena. Nou nek ena bann bout bout de ki business facilitation, ki bann kreno ekonomik, et cetera. O nivo Agalega, nou kone ki Chagos, nou ti koz enn tipe boner, nou ankor pe rise pouse ena bann negosiasion. Be nou pa alabri, e kouma toultan, e Vina Dola ti dir sa, se dan program ki Rezistans inn touzour, ki bizin dekret kouma nou dir, Losean Indien, kouma dir, zone de paix, parski kanmem nou ena bann risk enorm, kone, zot pou al dir ou, konfli. Zot pou al dir ou koumsa mem nou fer zone de paix, parski zone de paix, sa pa ve dir nou tir tou militer, okontrer, wi, ena enn espes lekilib, wi, la, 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 donk li vinn enn surancher, la, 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 et cetera. Right? Bon, dan enn sertenn mezir, wi, nou pa naif, nou kapav et sofistike. Me sa ki inportan pou gete, se ki, eski tou pe al dan sa direksion la? Setadir, ok, avek Agalega, ki pe ariv bann abitan Agalega? Ki pe ariv bann opsion ki ena laba? Tou dimoun pe, li enn zafer semantik sa. Non, li pa enn baz militer. Ki ete enn baz militer? Ah, pena dimoun, pena avion ki pe dekole, pa pe touy dimoun par isi, par laba. Alor ki Diego, wi, li enn baz militer. Me ou pa bizin ena bann baz, aster lager fer par klonn, aster lager fer par, setadir ou ena bann sema de kominikasion pou kontrol sa ki pe arive, sa ki inportan aster, ki li pou rezo ladrog, zot servi ladrog kouma enn alibi. Zot pa pou anpes sa. Setadir, ladrog ki sorti avan, li ti pe pas par Lerop, me par later, aster li pe pas plis par otour Kap, e li interesan trouve ki tou bann pei ki bann pwin de tranzit de ladrog ziska Senegal remonte ale mem, zot finn vinn bann pei pa zis de tranzit de drog, me zot bann pei destinater de drog, kouma Sesel. Alor, plis nou vinn ris, plis nou vinn pei ki kapav soutenir enn lindistri ladrog, enn komers de drog. Ala li la, li koumsa. Alor, donk, swadizan, sou kouver de piratri, ladrog, tousala pe fer sa, an realite, ou ena bann fasilite soumarin, ena bann fasilite kontrol lansam de Losean Indien, avek bann teknolozi ki ena aster la, atraver bann avion ki ena, ki kapav ateri Agalega, ki kapav bann soumarin osi, kontrol bann soumarin, ki ve dir kontrol otour Losean Indien, li total. Kouma sa kapav pa form parti enn dispozitif militer de sekirite? Me ki ena pou nou ladan? Ou trouve? Sa ki li pa kler ditou. E ki nou pa konn, mem si nou dir, wi, me bizin enn dispozitif pou gete ki pe arive, kisannla pe vini. Parski Lasinn, li pa zanti, li pa neseserman Lasinn bann bon dimoun. Li pa ki kapav et li pou le, ena tout sort kalite vize. Me a ki pri? E nou, ki nou gagne ladan, nou? À la fin de la journée. Wi, alor, zeopolitik, si nou pa trap sa gro morso la, ek nou get tou so bann pwin, li fini. Nalini Byrne, nou'nn ariv a la fin de nou emision. Mo panse ki nou finn fer enn zoli round-up, enn zoli tour d'horizon de seki nou apel la zeopolitik. Sete enn tem bien profon, me mo panse ki ou'nn kapav arive e dekortik li etap par etap. Nou finn bouz enn tipe atraver lemond. Nou pa'nn kapav get sertenn zone, me nou finn... Ou ti dir nou fer zeografi, non? Me nou'nn fer zeografi, nou tenir a remersie ou, nou remersie tou bann internot pou ou fidelite, e petet nou kapav enn prosenn fwa reflesi li e propoz enn lot zafer an term zeopolitik pou kapav partaz enn tipe seki Nouvo Moris li osi servi kouma enn platform pedagozik, nou amenn bann resource person, bann personn ki kapav vreman explik nou bann diferan kiksoz ki tre inportan dan lasosiete. Mo tenir a remersie Shan ki finn tre pasian a la teknik, tou bann kamarad Rising ki donn koudme, kouma Danny Marie, Stéphane Guya, bien sir Steve, Vinadoula e osi Devianen Narain ki ed dan la realizasion de lemision. Nou'nn debord enn tipe, me mo panse li ti tre inportan e pasionan pou nou gard, nou les sa navir la kontigne navige san ki li kras. Donk, mersi ankor Nalini Byrne, à la prochaine, mersi ser internot. Nou retrouv ou la semenn prosenn pou enn nouvel emision de Ki Nouvo Moris. Sur ceci, prenez soin de vous. Bye bye. Mersi.